Kan sering ditanglet itu yang kalau pulau ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Aku saya kan lagi diharam nomor kedua akad dalam satu barang. Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora dua akad, Gus. Kok Mas go duit 600.000 wis jelas iku ape kredit. Bata fikir-fikir. Oh, dua akad piye wong sekaruan go dhuwit mok 600.000. Pemene go dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng mulane nabine wong akeh. Riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa adzanu bi harbin minallahi wa rasuli. Tapi wong kok ora nambah iki ora diakal tenan, medhit kok nganti ngono. Pemene kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Lho nggih, misale kula utang Mustofa 2 juta, rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa ku nagih teng Rembang, ngumbale piro itu. Misale tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000. Lah nek nagih ping pindho 400.000. Karena misale SMS-an entek piro, misale nelpon entek piro. Urung mangkele. Bareng ngono kula nyaure pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah ya akeh wae ya repot apa sing ngomong sapa ya. Ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Pokoke ila antakuna tijarotan antar mulane nek utang sing pantes wae nyaur ya nyaur dadi gak bulet. Kok karu-karuan gitu. Kok ruwet ya agama nek stok napa stok jual beli ku ruwet. Nah, ciri sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan, kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman id yahkumani fil harsi idna fashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa. Jadi ono iku lala wedhus wedok. Muga wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kalau di sini wedhus iku. Wedhus wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing duwe wedhus ana sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus iso ngombang-ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buli. Ora susune bingung kan. Jadi hukum itu gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ora tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse tak apa? Gitu. Jadi sekunan aku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasil. Katene diitung ana servis untuk napa? Susu. Kok ora diarani riba. Balik maneh kok ora diarani napa? Riba. Mane hati-hati iku aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mane urip kudu romo ya dinu aklun waladina iman la akla. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misal asal tidak dalam akad dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu enggak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Ya, tapi saiki masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah itu ya riba perkarane wis jelas paham ya. Wis napa? Jelas. Misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi wis masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf. Jadi sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnis. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkarane riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh.
Kecuali mau duit jajan, duit gede wis ra. Jadi paham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya, contohmu kadang buat apa? Pas bibit disaur. Itu tapi kabeh ulama darani ngono iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakatkan. Paham ya? Mun iki bakas Quran ngene iku apa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh nerangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wa islayan wa idza kaluhum aw wazaluhum. Sadi bahas Quran wa inna iki mun terakhir surat Syuara. Quran niku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika bi lisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Atus kula ngaji sore wau nggih. Mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno para nabi ini rungono ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudi ala binadlala masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labina, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai Nabi Nuh ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwali. Jadi ngeten nggih sampean tak warai ilmu toreko. Ya niki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ana aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir wae. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i napa syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, saksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Wis nglakoni dadi nabi enggak?" Saksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal tentang kemudian yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rumahnya logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu butiran apa jenenge? Untean itu apa? Bolongan itu apa? Gelangnya cincin ya cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus di apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas benar. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, kok protol, berarti sing salah. Rantai dhuwure. Paham ta maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure ta sore. Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teker, dororokin teker taplok. Lah itu silsilah.
Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, mergo Imam Haromen ku alim. Imam Haromen nganti alim ngono, Imam Kufal ku alim terus. Imam Syafi'i alim ngono, mergo Imam Malik alim. Imam Malik di guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alim Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi', alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Bukan gurune dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim misalnya, kula ora ngalim terus keliru. Kula teter. Sok ben gurine luwe teter. Mergo dicathoki raket nek coplok. Lah mulane angger wong guri bener berarti dhuwure sakniki ngaten. Nyuwun sewu, misalnya sakniki ngaten. Sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wis madhep kok ngono ae, ora usah ono terusane, paham ya? Kudu mandek aja kok wong Jombang, sekitar kono tok terus mandek wis. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kowe balene gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angger ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustofa takoki, "Mus, ki maca syahadat." Bener berarti gurumu bener nganti tok kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustofa kok maca syahadat, wa anna jari ora ora misalnya. Ah kok guri-gurine syahadatnya telu. Kok berarti protole mulai iki. Lah kok ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ora bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya sampe tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Nggo ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi saksi benerin Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham ya maksud. Mergo anggere rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Kedua, ditarik ora protol. Kan ra jaminan ngisor gak protol, tapi nek ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini benar berarti dhuwur-dhuwure bener. Mulane saksine ku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu diatur silsilah disebut apa? Silsilah. Mulane cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Kulo nuriyen dereng ngapal Al-Qur'an dawuh bapak, hak buyut-buyute ngapal Qur'an. Sekali kira hafal kepaten obor. Itu pasti. Misalnya bapak kulo hafal Qur'an. Akhirnya anaknya mesti ono sing isin hafal, meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serah hafal rabobong bapak ya hafal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak mbah ya ora hafal. Lan kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang ae kan. Artinya kan memang enggak apa salahnya kan. Bapakku wis goblok malah kadang do beli ngono. Santri ku tak kon ngapal orang jus ujare wis luwih pinter. Bapakku malah iso maca Quran wis wah ya repot. Jadi wis bener sih, paham ya. Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bapake wis goblok, buyute goblok. Iku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan enggak? Sangat-sangat beralasan. Enggak ada masalah macam wis. Wes lumayan. Jadi keadaan sekarang ini lumayan jadi Mustafa wis bagus. Baik. Tapi nak ditarik tetap protol, wong dhuwure protol bae masalahe. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga musim goblok, nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cacoki bisa. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah ku sing ngisor. Mulane bukti nek ki Indonesia ku alim-alim nganti saiki sing nggih wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori alim-alim tenan. Nanti sakniki cak nom-nom nggih wali. Nah, sampean sing the best teng Mesir rata-rata ge cah Indonesia. Mergo mbah-mbah alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh ngono sing mulai bodho. Lan nek sampean bodho tenang, wis ana sing ngawiti ngono wis
Wes ya bener maksudnya wes. Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok. Bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya. Mulane corong Jawa aja kepaten obor sekali mati silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane Nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Iku mau ana boto kok iso nempel kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nempel kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat mbok boto iki kuat kan tetep asli. Wong tempelane mboten napa? Mboten kuat. Ngene iki sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben cek kuat gak dadi boto bar kula mati misalnya ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai koku ya ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Nggo gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener tarik ning isor. Tapi kok angger protol sing protol iku dimulai salah. Dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Dadi cara rantai kok jumlahe 20 atau 100. Tuwarik kok guri ora coplok. Berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu tuwarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Kok gak mungkin salah satu kropos gak protol mesti ana sing protol. Iku mulane saksi ku sing wong guri. Mane wajib nabika ala haula inapa syahidati. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wajib nabika ala Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ra menahi udah dadi saksi yo gampang nggak ngerti ubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Lan kados kula misale maca Jalalain yo bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham maksud? Sekali ada yang merubah terus nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat. Ya salah terus salah, ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu babahnya napa? Babahnya salah. Kowe ku angel Kang dandanane kok aliran sesat ku angel. Wong sesat iki di kitab panduan dhewe. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitab benten misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah napa? Sudah. Nah, kita ini bejo mlane ngendikane Kanjeng Nabi agama ini, ilmu ini guru kami itu siapa? Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu napa setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh Kang, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cacilik, saya ngomong begini. Cung sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing ku mangan. Terus cacilik ku mangan terus gak tau ngombe kan ya mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing mangan cung, mangan. Ternyata ya diombeni. Bar mangan didusi, wayahe nguyah ya. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ngetek berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikin haitsu wajadtumhum, ketemu musyrik diwe pateni. Terus kamu tidak usah guru, ketemu musyrik pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Kok ramen dipateni? Yono kontak pateni, yono kontak berdamai. Mergo nganggo guru, nek nganggo nganggo tek tok. Ya faktulul musyrikina wajah dumuhu mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Bang, ya mulane ngaji guru sampai menguasai ahwalul masyayikh. Ini apa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku. Saiki wong karo wis tak sinau tek dianalisis.
Menganalisis itu nak orang nganggo guru malah melengkar. Kita contohnya ngeten nggih, misale sampean nono nasi, ada nasi terus sampean mau makan. Pengen mangan sate ono nasi terus mbok pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mbek sate. Tapi jari dokter, wah itu bahaya ngandung kolesterol mari darah tinggi. Nak jare sing wong fikih halal haram. Wah sapa juju mbok pangan halal tak haram.